chicos, bienvenidos a un nuevo video. En este video les voy a enseñar mi slime y les voy a explicar cómo lo agarré, porque fue una historia muy interesante. Este es el slime. Es una nave espacial y adentro trae el slime y un marciano. Bueno, este es el marciano que brilla en la oscuridad y este es el slime. Es el Gilly. El bailo. Bueno, les voy a explicar cómo fue que lo agarré. Antes de empezar a hacer la mímica y todo eso, les voy a explicar que fuimos a un restaurante primero y ahí fue donde estaba la máquina. ¡Una máquina! Vamos a ver. Ay, después cuando coma, vengo a ver si puedo agarrar algo con un money. Hay que poner un euro. Comimos. Jugamos con mi Nintendo. Y después yo hice esto. Voy a ver si puedo tener un euro para poder agarrar algo de la máquina. 50 céntimos aquí. Y no puedo hacer otros 50. Bueno, a ver si puedo ir a pedirle a mi papi que me dé 50 céntimos más para hacer un euro. Papi, ¿me puedes dar 50 céntimos, porfa? ¿Para qué, hija? Para poder hacer un euro y agarrar algo de la máquina. Ok. Toma. Gracias, papi. Sí. Oye, ya va, pero no me dio 50 céntimos, me dio un euro. Gracias. Primo, ¿quieres acompañarme a agarrar algo en la máquina? Sí, prima, vamos. Que me confundo. Voy a agarrar algo de la máquina, a ver si puedo, porque es un poco difícil. Ay, no lo pude agarrar. Ahora tú, primo. A ver, lo haré yo a ver si puedo. No, hombre, bueno, prima, déjame hacerlo otra vez y te lo gano, ya vas a ver. Sí, prima, lo agarré. Sí, primo, gracias. Agárralo. ¡Lo agarremos! Mira, y que no se podía agarrar nada de la máquina. ¡Tarán! Listo. Ahora... Y así, chicos, fue como yo agarré mi slime. En otros videos les voy a enseñar más mi slime. Mi marciano ahorita lo voy a poner al sol para que pueda alumbrar más. Y en otro video enseñarles cómo alumbra mucho. Adiós, denle a like y suscríbanse.